Sók diyé de mar mikká sókor kundi saibolla no. Sók diyé de bafor mikká háraf nozore saibolla no. Ai Allah, ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين. Ai Allah, onáre sók diyé de, yián beci boro niyamot. E dui sók diyóre ai Kuran telawot goríbolla, mar cehárar mikká muhabbotor nozore saibolla. Ze maye añár cehárar mikká añí zedin óite loiyóre foida óiyi, edin óite loiyóre añí baleg on foijjonto, ze maye añár cehárar mikká honodin kualor sam kurai no sa. Mere muhtaram dustó buzurgó, gura fua zetodin foijjonto baleg no ó, ma, ma de bafe, gura fuain zetodin baleg no ó, totodin foijjonto háraf nozore honodin no sa. Fua baleg ónor fore zette mare sulot dóri tane, bafore cáñçot dóri tane, ar fua baleg ónor fore buzonor fore yó ke fua engori zulum gore, en hoiyóre ma de bafe kualor sam kurai sa. Ó duniyar musolman, zattú ma asé, baf asé, mare izzot goró, mare kodor goró, mare somman goró. Ze maye onore 12 bosór foijjonto onor mikká cúda áñci áñci saye, 3-4 bosór foijjonto one no háñcile onor maye háñcaye. One hañdon dóile onor maye onor hañdare bondo goraye. Onor ma áñcani nuaileyó bola zuri áñci áñci, añí futore, tuñí futore áñcaye de ma de baf. Ze ma de bafe 12 bosór foijjonto onor mikká cehárar hala gorí no sa, ó futain, aijja onottún duña zette boro óiye, one zette cokticali óiyo, zette takotwar óiyo, mar mikká kene hala nozor diyóre sór. Ze mare hédmot goríle, ze mare muhabbotor nozore saile, one afel, angur, musumbi zodi ani no faro dóile, onor mare one dami jinis hábaibar suzuk zodi no fo dóile, onor mar mikká muhabbotor nozore saileyó, Allah taala onore kobul óiya ozor de umra sowab dibo, alhamdulillah. Endilla ma bafor cehárar mikká háraf nozore sai, onottún mone asé né? Allar arifin ókkole ma babar hédmot somporke onor samne boyan goijjé de, onottún mone asé né? خدمت مادر پدر کن صبح و شام، خدمت مادر پدر کن صبح و شام، تا که باشی در دو عالم نیکنام. Ó fuain, ziba duanot zaiyóre azinna binna salamotor sáte duanottún ferot ai farer. Duanor mazé itar besa kina saileyó beci dehá zar, kastomar saileyó beci dehá zar, mal hom óileyó itattún lafoman beci dehá zar. E manúicottún zaiyóre fusár gorí saiba, manúic ibar mukor mazé dari no tákileyó, manúic iba mosóidor mikká homaileyó, manúic iba sodka háirat hom goilleyó, manúic ibar toboligot beci dehá no zaileyó, manúic ibar mosóidor mikká hom dehá zaileyó, ibattún hane hane zaiyóre fusár gorí saiba, ó bái, tui beci bála amol goródde dehá no zar, tarfore kiyólla tor bebsar mazé los dehá no zar. Ibar itihas kúli so, ibattún fusár gorí so, one itihas kúli saile faiba, e manúic iba ma bafor dua loiyóre duanot za. Ma baf tákite fua ibálla ma bafe dua gorí diye, ziyata táke dóile futolla maye sokor faní felai hát uthá. Yiánor usilai Allah taala ibar duanor mazé borkot nazil goijjé, alhamdulillah. Ziba somajor mazé izzot wala, ó duniyar manúic, izzot ek jinis, komota arek jinis. Hár uggwá komota wala manúic izzotta no, hár uggwá izzotta manúic komota wala no. Komota tákileyó no tákileyó izzot donor malik hon? وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير. Bezzoti goronor malik Allah, izzot donor malik Allah. Somajor mazé ziba somman wala, izzot wala, ibattún fusár gorí saiba, ó Allar banda, tuáñr ma baf ziyata asé né naki mori giyói? Tuáñr ma baf somporke añáre kissú itihas boyan goró, tuáñre muhabbot goittó né naki no goittó? Ibar itihas kúlile faiba, ibar uore ma bafor muhabbot asé. Táke dóile, hane fúnibolla zodi cokti táke dóile, Sóke rasta dekíbar zodi pawar táke de óile, ó Allar banda, Allar nobi no tákileyó, Allar nobir waris ókkol nobir hotá foóñsai dibolla aiccé. يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك. Ó nobi Muhammad, onor hotá fúnileyó, no fúnileyó, onore duñraileyó, mailleyó, mari felaibó hoileyó, haçi felaibó hoileyó, Kuranor hotá, hadisor hotá, one ek sekendor lai uddú bad no diba. Onor ham óilde foóñsai don, ar amol goron no goron tarar befar. Ó duniyar musolman ól, ehóno foijjonto onor hanor mazé awaz zar, one kintu mosóitmuki no óite laiggó, mere muhtaram dustó buzurgó. Onottún ehóno foijjonto hayat moutor biccác nai de yián kolbor mazé biccác nai. Allah Kuran Kerimor modde fañskán jinisor icára ingit ayat onor samne di. E fañskán jinisor zana pitibir hono boigyanik, injiniyarottún, doktorottún nai. Hono alem, hono mufti, hono muhaddis sábor hañsé nai. Ere bútore وما تدري نفس ماذا تكسب غدا. Ó tuáñgor manúic ól, zodiyo mosjidor mazé beggúnor cehera leça leça dehá zaileyó, saista manúic dehá no zaileyó, mosjidor mazé beggún gorib manúic dehá zaileyó, háito faileyó, no faileyó, nomaz sári no de, endilla manúicor cehera dekíleyó, tuáñr tuáñgor dóni manúicor cehera zodi mosjidot dehá no zaileyó, one mone goijjó de, aziya bála gorí gúm zaiyum, mobail saiyum, somporko kayem goijjum, binna fozorottor mazé uçíyore, ozu banaiyore, nomaz foille foillam, no foille duanot zaiyum boi, no foille, foille foillam, fori no foille ofisot zaiyum boi. Ó duniyar musolman, one agami háliya fozoror nomaz fori fariba né náki no fariba? Agami háliya manúic ólor fuare zaiyore sá duanot boiyore sanabot hái fariba né náki no fariba? Agami háliya bazarot zaiyore onor cúndorjo yián manúicore dehái fariba né náki no fariba? Yián onottún zana nai. وما تدري نفس بأي أرض تموت. Ó duniyar musolman ól, one mone goródde onor hayat beci lamba, one beci din foijjonto cómoi faiba, lamba hayat faiba. Hazrot Ali rodiyallahu taala anhuttún Allar nobi sual gorer, "Ó Ali, onor hayat hoddúr lamba, one ittún zana asé né náki nai, añáre ekka bornona do." Ó zamai duní zone mocuwara gorer, muzakara gorer. Allar nobi zeéñtte Hazrot Ali rodiyallahu taala anhuttún fusar goijjé, Hazrot Ali juab de diya, "Ya Rosulallah, añí zuhuror nomaz fori faridde óile abar asóror nomaz foijjonto ziyata tákiyum né náki no tákiyum, añáttu zana no táke. Asóror nomaz hono harone fori faijjí de óile mogorifor nomaz foijjonto ziyata tákiyum né no tákiyum hoi no fari. Abar mogorifor nomaz foranor fore ecár foijjonto, ecár nomaz foille fozor foijjonto, fozor nomaz foille zuhur foijjonto ziyata tákiyum né no tákiyum, añí Ali hoi no fari." Allar nobi formadde, "Ó Ali, khata'ta fi fikrika. Tuáñr ziyán todobbur sóc asé, ziyán fikir asé, e fikiror mazé tuáñr juabor mazé ekkán beci dhoóñr bul ói giyói, hota ói giyói. One mootore, hayatore eddur lamba buli mone goijjó, otoco one dandattún nomaz foranor fore, dandakka salam firanor fore, one bandak foijjonto salam firaibólla ziyata táko né náki no táko, yiánor sinta goró. وما تدري نفس بأي أرض تموت." One dandakttu salam firai, bandak foijjonto salam firaibólla ki ziyata tákiba náki no tákiba? Tuñí yiánor sinta goró, hoçé ek wokto nomaz fori arek wokto foijjonto ziyata tákibo, eddur sinta goijjó. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, waz fora Allah taalar fokkottún ekkán beci boro niyamot. E waz forar mazé Allah taalar rohomotor feresta diyore fahara dibo, kiyólla hoiyó hoit faro né? Waz forar mazé zedún manúic ól, beggún Kuran edde hadisor hotá funibolla intezarot asé. Allah formadde, ó duniyar musolman, ó jin edde insan ól, Kuran hadisor hotábattára fúnibolla zibá nizor córilore, zehénore, hanore, nakore, galore, nizor breinore, beggúnore Kuran edde hadisor mikká lotkai raikké. Manúic íba Kuran edde hadisor mikká lotkai raikké de no, manúic íba añí Allar sáñte muhabbot kayem goittó saádde. Etolla hoódde mera muhtaram dustó buzurgó, hono manúic zodi elóm tolob goríbolla neille de óile, fonná foribolla, elóm cíkibolla, cíkaibolla neille de óile, ó gorib manúic ól, nizor bibir bisána bad diyóre, mosóitor mazé moulovisafor cúndoijjo saibolla aiccé de no, Kuran edde hadisor hotá fúniyóre amol goríbolla, mosla mosail, fozail cíkiyóre amol banaibólla aiccó de. Tar mani onora kissúkkunolla talebe elóm. Cúdu kurta gat dile talebe elóm hoó de no, ze manúiccár zehénor mazé torob asé elóm cíkibolla, mosla mosail cíkibolla, zehénor mazé, ontoror mazé muhabbot, bálobacá loi cómoi hára. Ó ma ólle, góror bútore onor haz beggún bad diyóre Kuran hadisor hotábattára fúnibolla intezarot táikko de ma. Ó ma edde baf ól, ze somosto manúic ókkole Kuran edde hadisor hotábattára fúnibolla intezarot tákibo, zetukkún Kuran edde hadisor hotábattára no fura, etukkún foijjonto zodi one intezarot táikkon de óile, ere bútore zodi one mara giyon de óile, onore yó talebe elóm banai Allah cóhidi mortoba dibo, alhamdulillah. E endilla fozilot wala mojlis de tolla Allah ye mojlis inor mazé sokina nazil goribo hoiye de, alhamdulillah. Endilla mortoba wala mojlis de tolla Allah ye rohmotor feresta diyóre fahara dibo hoiye de, subhanallah. Endilla dami mojlis de tolla Allah ye mojlis ibar toskara asmanor uore goribo hoiye de, subhanallah. Etolla muhtaram dosto ahbab ól, zara ehóno nizor hazor mazé besto, hoito one ektu fore aiban, aste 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 Allar gór mosjidot aiyóre Kuran edde hadisor hotábattára fúnibolla, Allah ye ze ziyántu asé yíantun hono zoruri haz no táke de óile mosjidor mikká aibolla beggúnore toufik nosib formok, amin. Mere muhtaram dosto buzurgo, fordanocin ma boináin ókkol, Allah pak Robbul Alamin jin edde insanore foida goijjé de Allar ebadot goríbolla buli hoór. Allar ebadot cúdu nomaz forat tákile yíanore ebadot hoó de no. Cúdu ruza dórat tákon yíanore ekkánore ebadot hoó de no. Cúdu zikir gorat tákon yíanore ekkánore ebadot hoó de no. Cúdu telawot gorat tákon yíanore ekkánore ebadot hoó de no. Cúdu sodka hairat gorat tákon yíanore ekkánore ebadot hoó de no. Allah taalar ebadot ólor bútore ittaqil maharima. Allaye háram goijjé de somosto hárami goijjé, háram goijjé de hárami jinísottún basi tákon, yián ekkán beci dami ebadot hoó de, subhanallah. Háram goijjé de jiníc ínottú ki tákon ze? Basi tákon, yiánore ekkán beci boro ebadot korar din. Ze ebadot onor házar házar ebadotor eslaher mecin bone. Uggwá manúic Allaye duniyar mazé nicáre háram goijjé, zuare háram goijjé, cúdore háram goijjé, gúcore háram goijjé. E zatiyo jinícor inkam zodi onor feçor bútore gole de óile, hoó cúdu mattro one ekkán hárami guná feçot loiyon de yián noó. E hárami gunáye onor hoón ebadot nosto goríbo saiyon. Sorboprotom foila sátor mazé onor coririk jismani matá óite loire theng foijjonto ze nurani cehérar ebadot asé, ói nurani cehéra namok ebadot yíanore dóngco gorí félaibo, nauzubillah. Dui nombor, onor ze ekkán kolbi ebadot asé, Allah taala ói kolbi ebadot ziyán asé yíanore morai félaibo onor hárami gezar harone. Tin nombor, onor zin bodoni ebadot asé, onor bodoni ebadotor mazé Allah taala bára félai dibo, Allah taala gailla sristi gorí dibo onor hárami gezar harone. Sair nombor, onor mali ebadot zun asé, sodka hairat gora, mali ebadotor ziyán ekkán target asé, micon asé, ói miconor pawarore homai dibo hárami geza feçor bútore golonor harone. Tóile añí Allaye háram goijjé de jiníc ekkán cúdu hoçé félai diya, feçor bútore félai. Ekkán hárami ane sairito loiyóre kitab ola formar de, Anctowán foijjonto dami dami ebadotor mazé bára felai dibo, dhakka diyóre komzur banai felaibo, ekkán harami ebadot. Etolla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam formar, tuáñra harami jinisottu basi táko. Allaye haram goijjé de jinisottu basi táko, yián ekkán beci boro ebadot, yián ekkán beci boro ebadot. Ebar añára zani de Allaye nicáre haram goijjé, يسألونك عن الخمر والميسر، إنما الخمر والميسر. Kurane Kerimor ayat dara bibinno zagar mazé nicáre haram goijjé de yiánor dolil asé. Zua kélare haram goijjé de yiánor dolil asé, mere muhtaram dustó buzurgo. Cúoror gusto haram de yiánor dolil asé. Kuñiror gusto haram de yiánor dolil asé, mere muhtaram dustó buzurgo. Añára zani de ziyán añárar akole dóre, braine dóre, ziyán Kuran edde hadis dara sabit asé, ziyán añárar muafek, yiánore añára haram mani loi. Ar kessú jinis haram asé, zinor mazé añára 24 gonta dufaiya, inore añára haram buli mone no gorí. Añára beggúne hoi de, hoto zua kélan haram, tablet bebsa goron haram, yaba hon haram, yaba añçan haram, yabar sodori goron, yabar sakki don, ke hoó de, in góror mazé zoma rakón, inor sodori goron, inor mazé bong don, bak don, sud hon, sudi lenden goron, gus hon, gus hát dibare bondú banon, in beggún haram, in añára beggún mani loi, aramor sáte mani loi, haram de yián. Kintu ar kessú haram asé de, in tuáñrattú basite asan no ói de tolla, añára yián haram hoiyóre honodin maincór samne ullek no gorí, honikka haram hoile yián ekkán hotá né kiya? En hoiyóre zehenottú urai de félai, endilla beci beci haram ókkol aññí edde onor córilor bútore, matá óite loire theng foijjonto golaiya asé, ér bútore ekkán haramor nam óilde gibot. Hobo ekkán haramor nam ki nam? Gibot, gibot. Gibot haram né naki halal? Jayez né naki najayez? Dhoóñr guná naki sóñço guná? Onorattú mone mone hoó de, "Iín duzur añára gañçar duarot dóñr din nebine neelile, yaba to bout dure za fore to hoite." Hoó duan faro ówa fore. Ar yaba bebsa gorí de ítara salak ówa. Onna baba angori lenden goríbo de, ítara hoibo de mal. Óra male to diya. Ín faiyós né tui? Hé, cúndor gorí hoó de, ke hoó de boli bazarottú, monduttú naikka botto mal haçai bangori hoó de, male to diya faiyós né tui? Buzí de muckil. Kintu huzur gibot hodin to añí zinna minna sokol binna fozorot neelile gibot, duanot zaile gibot, ín ki haram óito? Mere muhtaram dustó buzurgo, ó fordanocin maa boináin ól, one ulamaye keram ókkolore muhabbot goró, talebe elom ólore muhabbot goró, imam ól khotib ólore muhabbot goró. Notun gór bañdile talebe elom ól, Hafez Zubair sáhebor hefzahánar sáttoro ólore diyóre one hótom foraiyóre Kuranor borkotor bebosta goró. Ulamaye keram ókkolor kodom diyóre, hókkani alem ólor sókor faní diyóre notun górot golo, notun duanot golo. Ín beggún tákileyó onor amolnamar mazé en en guná ókkol asé, ze gunáre one guná buli mone no goró. Mere muhtaram dustó buzurgo, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadisor modde formar, "الغيبة أشد من الزنا." Ó fordanocin maa boináin ól, gibot goron yián zenar gunáttún aró beci dhoóñr guná. Sahabaye keram ókkol fusár goijjé, "Ya Rasulullah, ó Allar nobi Muhammad, gibot goron yián zenar gunáttún aró kene beci boro guná, yián ekkán aró buzai do." Ó fordanocin maa boináin ól, gibot goron yián zenar gunáttún aró beci dhoóñr guná de yián onottún kene buzon táibo, one kene buziba? Ó fordanocin maa boináin ól, aññí edde one somazor mazé dekí, hono manúic zodi manúicor gór thaille de óile, górot goille de óile, zenar guná goijjé de óile, rastattún añçi zaibar somot mazé maiyafuaindóre zodi accident goijjé de óile, maiyafuare háraf nozore sai than diyé de óile, maiyafuar górot goliyóre zenar mazé camil óiye de óile, mere muhtaram dustó buzurgo, góror dháhor manúic beggúne awaz diyóre, uzor diyóre, somazor manúic ól beggúne duñri bair óiyore, ítare fit mora bañdiyóre, golar mazé sentar farar fulor sára golai de né naki no de? Kiyá? Íte beci ki gorí félai de? Oforad gom asé, beci dhoóñr guná gorí félai de, gibot, zenar guná gorí félai de. Mere muhtaram dustó buzurgó, zenar guná yián bicí dhoóñr guná, boro guná buli mone goríyore aññí edde one ítare faijja manúic beggún dóriyoré héd mazi, sáit mazi, bolok mazi, fulic sufar óite loiyóre, DGFI óite loiyóre, zoto sob sorkar asé beggúnore dhak diyóre, tar dostokot goríyore, hoito tattú guná rilor, hoito maiyafua ibáre neka gorai di. Kintu dukkór bicóy mere muhtaram dustó buzurgó, gibotor guná zodi zenar gunáttun aró bicí dhoóñr guná ódde óile, zibá zena goijjé ibáre zodi sentar fara zodi fulor sora banai golat diyai de óile, onor bandar duare boi, onor duanor siçot boiyóre zibá manúicor gibot goré, ibáre onottún leftinor fehana aniyóre mukor mazé dholi diya no foittó né? Kintu gibotor guná yián bicí dhoóñr guná, yián añára zehene mani no lo, mone mani no lo. Zenar guná yián bicí dhoóñr guná buli mone gorír, yáttun aró sóñço guná gibotor guná buli mone gorír. Ó fordanocin maa boináin ól, Allah taala zenar zendilla háram gorí diyé, ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. Allah hoódde mere muhtaram dustó buzurgó, zena goríba to duror hotá, zenar dare hásé yó no zaiyó, zenar dhake yó no zaiyó, zena yián háram. Zena yián háram. Zenattún aró bicí dhoóñr guná gibot gorón yián háram. Ó mere muhtaram dustó buzurgó, rastat boi boiyóre, tin rastat boi boiyóre, mobailot boi boiyóre, mobailor kuna sibi sibiyóre, WhatsApp or mazé, Imo r mazé, endilla YouTube or mazé, endilla Facebook or mazé, TikTok or mazé manúicor gibot gorí, cekayot gorí, mere muhtaram dustó buzurgó, one yiánore sóñço guná buli mone goijjó. Allar nobi zeéñtte sahabaye keram ókkolore juab der, sahabaye keram ókkole zeéñtte sual goijjé, "Ya Rasulallah, gibotor guná kene boro, zenar gunáttun aró añáre ekka buzai do." Allar nobi formar, ze manúic zena goijjé, e zena goijjé de íbar zenar casti zodi hádde óile, Allah taala manúic íbar guná maf goríbo né naki no goríbo? Zena goijjé de óile zenar casti asé, biyata óile hondilla casti, abiyata óile hondilla casti, mere muhtaram dustó buzurgó. E zenar guná yián maf goríbar suzuk asé. Ó musolman, ze gibotor gunáre hálal buli mone goijjó, لا يغفر حتى يغفر لأخيه. Zibár gibot goijjó, gibot goijjó de íbattún zodi one maf no só de óile, ó maiyafua morotfua, onor góror dháke zeéñtte folanar zerfua uggúa biya dibolla buliyóre, ar dina firaibólla, biya dibolla buli, ful tuli dibolla buli zeéñtte saito aiccé. One zabi somade gáñçar duare boiyóre dhakiyóre, "Hákku, ikká aiyó, one haró zerfua biya dibolla sór." Endilla maincór loiyóre biya dela no goijjó, tuáñr futor zindigi dóngco ói zaibo, nauzubillah. Zobane hoibar zodi suzuk no táke, mobailor maddome zodi hoó, ó duniyar musolman ól, ó folana farar elakar manúic, tuáñra añár góror dháke añárar uggúa faijja maiyafua saito aiccó, maiyafua íba zena gorí maiyafua, folanar fuar loiyóre hotá hoiyé de maiyafua. En hoiyóre boni lagaiyó, gibot goijjó, cekayot goijjó de musolmanor maiyafua morotfua. One zena goille zenar guná maf saibar suzuk táke. Gibot goijjó de óile, gibot goijjó hoiyóre zetukkun foijjonto sahibul mughiba, ze manúicor gibot gora giyé, gibot zar goijjó, íbattún zetukkun foijjonto one maf no só, ó mal, onor guná yián Allah taala honodin maf no goríbo. Zena goijjó de óile Allar hañsé maf saile, kóma saile, casti hádde óile ze torika loiyóre castir hotá boyan goijjé, Allah taala zena goijjé de bonda bondi íbar gunáre maf goríbar suzuk táke. Ó duniyar musolman, ze gibotor gunáre one guná buli mone no goró, gibot goijjó, duanor siçot boi boi, mobail sibi sibi guná goijjó, gibot goijjó, duanor siçot boi, tin muwat boi, sair muwat boi, garir uore boi, garir tula misá duanot boi boi, ziyánore one gibot de yián boro guná, yián onor zehenot no aiyé. Allar nobi hadisor modde sahabaye keram ókkolore juab diye de onuzai, añí de onor góror maze zedún baleg maiyafua asé, baleg morotfuain asé, Ki alem hoó, ki mastor hoó, ki dhaktor hoó, ki injiniyar hoó, añí edonor amolnamar mazé ek gibotor guná sára añí edonor honókiyór amolnama no tákibo. Beggúnor amolnama siri sailé gibotor guná nai dén dile honó amolnama no tákibo. Ziyánore añára ki buli mone goijjí? Hálal buli mone goijjí. Ó bái, bastob hotá hoóidde, bastob hotá. Yíanore añára somazor mazé gunái buli mone no gorír. E durot moulana sáb, muháddis sáb, mufti sáb, ebbe fagari tagari bañdaiya cúndor ebbe asmanottú thullur gorí nazalai fare. Kintu íba neeliyóre nizamor mazé ar zone gibot gorí fare. Hoto huzur, gibot yían ebbe endilla sohóz naki, keéngori gora za? Moulovi sábottú dóri rakó buli, ó muháddis sábottú, tobligi sáñtiyo no sa, imam sábo no sa, hótib sábo no sa, tobligor murubbiyo no sa, mastor no sa, dhaktor no sa, injiniyar no sa, bebsáiyo no sa, netayo no sa. Yían beci uzu naki huzur, héng gibot buçur gorí kene guná ói zagói? Hé, gibot háre hoó buzíyo? Zikruka akhaka. One onor báiyor endilla hotá zikir goron, one ar uggúa báiyor endilla hotá zikir goron, ze hotágan íba fúnonor fore fore íba nam muk hala goríbo, iska nam gibot hai. Ebbe sohóz no niya? Gibot goron ebbe sohóz, ebbe asan. One ar uggúa báiyor en ekkán hotá íba nái de halotor mazé one zobanottú bair goijjó, ze hotágan íbar han borabor zaile íba nam muk ki goríbo? Hala goríbo. Accá, hone ki endilla hoit faribo na? 5000 tiya foriskar dibo, 5000 tiya. Añí huzur endilla hotá honodin no hoi. Ehón ki hoit faribo na? Onor báiye, one zar hotá tozkara goijjó, íbaye fúnile kualor sam no kuraibó de, íbaye fúnile nam muk hala no goríbo de, endilla hotá honodin hone ki hoi buli hoit faribo na? Hámaha hono maincé duniyar mazé zodi maiyafuain morotfuain añára dekír, ar bou hók, ar hála hók, fua hók, onor nani hók, dadi hók, ebbere hár etebaror maincé hámaha kissú na kissú maincór gibot gorí táke, gorí táke, basibar hono suzuk nai. Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, 24 gónta hámica Allar hañsé kissú ruju on sa, maf son sa, touba goron sa. Allar nobi dinor mazé homot mi'ata marra, Allar nobi hompokké 100 bar foijjonto bóle Allar hañsé touba goittó dine. Dine hobar? Añára to touba gorí de moutor ottót mazé, kende galot ke site site to beha ói zagói. Obosta háraf dahá za, Jibrail alaihissalatu wassalam aái de to ekka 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 dahá de, thol de ekka ekka dahá de. Icára ingit 40 din age óite loiyóre Hozrote Jibrail alaihissalatu wassalam uggúa manúic mori zaibar 40 din age óite loiyóre kissú ki de ze hóbor de, hádisor modde asé. 40 din age óite loiyóre ekka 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 íba buzí fare de, íba duniyattú zaibói de. Tohón zette gal tal beha ói zagói, galottún hotábattara no aiyé, tohón hoó de ki imam sáb huzurore ekka dhahai ano gói, añí ekka touba goittám. Añára touba óile ekbar, céc ekbar. Kintu Allar nobi, Allar nobi jonnotot gólibar age Allaye hono nobire foijjonto jonnotor modde kodom dito no dibo, subhanallah. Tóile jonnot lazem wajib óile sole Allar nobilla. En uggúa nobittú kiyór dorkar accíl 100 bar touba goríbolla dinor mazé? Allar nobi 100 bar, hádisor modde 100 bar foijjonto touba goronor hotá hádisor modde asé. Tóile buzít farir de, añára bonda, añára gunáhgar, añárattún 100 barottún beci ki gora foribo? Touba gora foribo. Etolla añárar akabirin hozorot ókkole añárare kissú mamuliyat diye, kissú amal ókkol diye. Ín óilde, hóde aijja nobinna hompokké fojoror nomazor fore 100 bar ar mogorifor nomazor fore 100 bar astagfirullah, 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 astagfirullah. Hompokké 100 bar, 100 bar, 200 bar. Aijja mogorifor nomazor fore 100 bar, fojoror nomazor fore 100 bar. Ar zara marifotor dorojat giyói, muháddis boni giyói, mufti boni giyói, alem boni giyói, imam hótib boni giyói, ítara zodi hono fissá forma hate hate soler dóile ítarare aró kissú amol barai di. Mogorifor fore 300 bar, fojoror fore 300 bar, astagfirullah, astagfirullah. Maze maze astagfirullah rabbi min kulli zambin wa atubu ilayh. Céce matár maze astagfirullah rabbi min kulli zambin wa atubu ilayh. La hawla wa la quwwata illa billahil azim. Ín zara alem boni giyói ba boro fissá forma hate hate zibon haçai, ítarare lamba lamba amol de. Kintu Añára Rosulor ummot háisiyote Allar nobi zodi dine 100 bar touba goredde óile, añárattú homot 200 bar touba gora no foribo de? Ei hísabe hoóde fozoror fore 100 bar, mogorifor nomazor fore 100 bar, astagfirullah, astagfirullah. Hono kiyé zodi estegfar, estegfar mane touba, iín foredde óile Allaye banda íbar amolnamare bóle guná sára Allaye gunáre dúaiyóre neki di bórfur gorí dibo, alhamdulillah. Cúdu neki di bórfur gorí dibo de no, Allah banda íbare honódin rizikor obábor mazé no rakíbo, hoóde alhamdulillah. Ar estegfar foille arekkán faida leikké de, Allah manúic íbare en tensionot endilla musibotot no félaibo, ze musibotor harone manúic íbattú ebadot nosto ó. Ehón añár fua uggúa dóri loi giyé hoilé, íba hoçé ebadot, hoçé hána, hoçé fina, beggún sári de náki no de? Fottí nomaz foitto, mosjidot dahá zaito. Íbare kintu ehón mosjidot dahá no za, ar Allar woli kiyá? Hoóde fua uggúa dóri loi giyé de, íba yíanor tensionot asé, soya. Tensionor harone ki zargói de? Ebadot zargói de. Tóile manúic zibá dine sókale fozoror nomazor fore 100 bar, mogoribor nomazor fore 100 bar estegfar foribo, íbattún estegfaror borkote Allaye íbare en tensionottú hefazot formaibo, ze tensionor harone manúic íba ebadottún dure zagói, Allaye endilla tensionottú manúic íbare alada rakíbo, alhamdulillah. Farim né de incállah? Hámica gorí faijjum né de incállah? Gibotor guná nai de hono manúic nai. E gibotottú basibálla añára Allar hañsé 24 gónta touba gorí faijjum né de incállah? Ar faron de óile hayate toiba Allah nosib goredde óile, zibár beci gibot gora za, íbar loi bondú ói zaibo. Bondú óiyore, bondúye bondúttu bout kessú hásil gorit fare. Bondúye bondúttu bout kessú hásil gorit fare. Arek din ki hoó de, saá faní hábaite hábaite eçe hotá hoit fare. Ó bái, bastob hotá hoitte añí tor beci gibot gorí félai. Añí tuáñr beci gibot gorí félai. Tuñí sailé ó bái, añáre maf gorí dit faro. Ki ki gibot goijjí inka hoitam. Kintu añí tuñí sói no faro de, endilla tuáñr no tákar halotor mazé beci gibot ókkol gorí félai, tuñí añáre magi do, maf gorí do. Saá yó hár, fan ó hár, misti yó hár, añci añci maf gorí dibo náki no dibo de? Etolla muhtaram dustó ahbab ól, one zodi guná goijjó de óile ba gibot goijjó de óile, gibotor guná yián Allar waste zibár loi gibot goijjó, zibáttun gibot goijjó, zibár hotá hoi hoi gibot goijjó, íbattun maf zodi no só de óile, Allar nobir sóhi hadis onuzai, Allaye banda íbare ubattú maf no sá de tolla, íbaye zetukkún maf gorí no de, Allaye tuáñre maf gorí dito no. Ebar hon to one zodi duniyait maf no son de óile, kiyamotor maçor din zodi one íbattú maf saito son, ar noóile onottú neki zargói. Ar íbaye maf gorí no de óile onor neki gín íbaye faibo de dekér. Íbaye kiyamotor maçor din bifodot foille onore honodin neki dibo, honodin gibot goijjé de íbaye honodin gibot ki hoó de, onore gibot zar gibot goijjó íbaye honodin maf gorí dibo fán lager. Kiyá íbaye ki faibo? Maf gorí no dile neki faibo, neki loiyóre jonnot foijjonto zai faribo, subhanallah. Etolla musibotot foille maincé gáñth faragara, faragara biccór mazé, Arkanor musolman ókkol doriya fara biccór mazé, honikka gáñth faragara biccór mazé, gáñth fara biccór mazé, honikkare honikka eggúa thiañ ki no de, hádiya no de, eggúa thiañ, eggúa thiañ honikkare ki no de, udár no de, kiyá? Thiañ asé de íbattú gáñth fara foré. Ar gáñth ókkole hottóttu zulum goijjé só. Thiañ di no fare, dui ainna, tin ainna hanor nakful zibá asé íba goça de félaiye. Beçi ainde, morot fuainde hoódde ki, no fargarali de hon guli háiyum de dahá zar. Tin ainna, sair ainna, thík óile cúnnar ham fuli íba di óile faraige hono boitta. Thokat baziyóre, 2000 thiañ zagar mazé 50,000 thiañ diya foijjó náki no fore de? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, thokat bazile hono kiyóre honikka 5 thiañ udár dito no. Kiyamotor maçor din zaiyóre gibotor guná maf saiyum en hoi acá gorédde. Mere muhtaram dustó buzurgó, kiyamotor math yián endilla boyonkor musibot wala math. Ze maçor mazé maye bafore foriso no dibo, bafe mare foriso no dibo. Allah taala Kurane Kerimor modde formar, يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه. Ó musolmanor maiyafua morotfua, duniyar mazé ekka gorí corom lagibo de yíanolla. Zibar gibot goijjó, cekayot goijjó, ibattún maf saite onottún corom lager. Zibar hók nosto goijjó, ibattún maf saile iba añáre zolil hóbor goríbo, somazor maincór muúntu añár bonnai goríbo. Yián ek din no, dui din fore céc ói zaibo, tin din fore céc ói zaibo, hoto din no tákibo. Ettún corom yiánor harone maincóttu maf no saito laiggó, gibot goijjó de íntun maf no só. Kiyamotor maçor din Allah pak Robbul Alamin, Allah taala kudurotor maddome kiyamotor moidanor modde ze somosto manúic ókkole manúicor sifot somporke bodnami goijje, mere muhtaram dustó buzurgó, iba endilla háraf, iba endilla, iba endilla, iba endilla, iba no táke de halotor maze zodi one ibar gibot goijje de óile, mere muhtaram dustó buzurgó, yián kiyamotor maçor din one zetukkun foijjonto dolil dara sabit gori no faro, Allah taala totokkun foijjonto jahannamor oinor siyol diyore thunir maze bole onore bañdi rakibo, nauzubillah. Ó duniyar musolman ókkol, hadis iba fúnonor fore mone mone dhor ai zar goi de, ma, ó ma, fordanocin ma boinain ókkol. Há, e donor bútore en hono manúic nai ze manúice gibot no gore, cekayot no gore. Há, e donor bútore endilla hono manúic nai ze manúic ókkole óiya hotá, no óiya hotá no hoó de endilla manúic nai. Há, moulana sáb óileyo, muhaddis dhakileyó, mufti dhakileyó, maincé mere muhtaram dustó buzurgó, há, zodi endilla gunar maze camil ói giyói goi, en uggwá báiyor gibot gori félai, ze gibotor guna zodi báiye maf no gore, kiyamotor maçor din añí moulana sábor tino jahannamor oinor siyolor maze ziyolot táka foribo. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, gibotor guna yiánore beci dhoóñr guna buli mone goijjó. Yiánor bisar duniyat de no, kiyamotor maçor din Allah taala ete hátarot tiyagara bisar goribo de no. Hono maincé hono manúicor izzot loi zodi thanatani diye de óile, gibot goijje de óile, ibattún maf no sa de óile, ibaye maf gori no de de óile, kiyamotor maçor din Allah pak Robbul Alamin sára duniyar manúic ókkole dekibo. Ehón to ek farar manúice deker de na, hoyek farar manúice deker de na. Kiyamotor maçor din sára worldor manúice beggúne dekibo. Haza huwa zani. E manúic óilde zenakur manúic, e manúic óilde cúdkur manúic, e manúic óilde zuakur manúic, e manúic óilde zulum goróiya manúic, e manúic óilde kidnap goróiya manúic, e manúic óilde manúicore hijack gore de manúic. Ó duniyar musolman, beggúne Arobi zanibo, onor kualor maze leká tákibo. Manúic iba zenakur manúic, manúic iba cekayet goróiya manúic. Ekzone saibo de no, faijja thiya no, sára worldor musolman, omusolman, beggúnor samne onottún mujrim hísabe camil ówa foribo. Ehón to ek farar maincé deker, ekzone deker, ek decor maincé deker. Kiyamotor maçor din zodi somosto decor manúic beggúne zodi deker de óile, one keéngoríyore e corom yíanottún one basit faribá? Etolla ehón den ekkán din aibó, mere muhtaram dustó buzurgó, ze dinor modde manúic ókkole ekzone arekzonottún fusár goríbar cúzuk no tákibo. Onore dekíyore beggúne sép felaibo, ibare to añára beci gom manúic buli táijjilam. Ibare endilla gibot goijjé de maiyafua, morotfua, e kiyamotor maçor maze to ar dahá no zar. Yián bóle aró beci corom óibo. Etolla gibot goijjé de maa bóin ókkol, baf bái ókkol, ó bazi ókkol, duniyar maze háyate tákite ibare bondú banai, bandóbi banai, fusár loi aste aste, aste aste, aste aste gibotor guná maf goró, maf só. Hono manúic cekayet goredde óile, gibot goijjé de óile, iba gunágar de yián, iba mujrim de yián zodi cíkar goredde óile, lak lak tiañ faito laiggó. One zodi ibattú zodi maf sódde óile, "Ó bái, tor baf añáttu beci tiañ far, kintu ó bái, añí di no farir, añí mojbur. Ehón tuáñra añáre maf goillé faro, maf no goillé añáttu kiyamotor maçor maze tiya foribo deri." Eén hoiyóre zodi one maf sódde óile, añí acá gorí de, Húdar kosóm gorí hoóir, zibáttu maf saibá, íbaye tuáñre 1 lak tiar zagar mazé homot 50,000 tiya tuáñre maf gorí dibo, incáallah. Tuáñr handani dekíle, tuáñr giriyazari dekíle, tuáñr sóñço ówa dekíle, tuáñr maf saá dekíle, hodún maincé tuáñre kuñdat ki hoó de, ekebare 100%, 100% maf gorí dibar emkan asé. Ar kissú hoibó de ki, tuáñrttu tiañ foicá asé, asté asté fuñzo, bebsá asé, ehóno rot asé, mace házar tiañ dóre do, endilla torika dahái dibo, ar na hoi tuáñre eddókor eddók maf gorí diyóre tuáñre bori zimma goríbo, ar bad bakigín tuáñre dibolla amoda goríbo. Etolla mera muhtaram dustó buzurgó, Allar hañsé maf soón, yiánor mazé beci fozilot asé, yiánor mazé faida asé. Manúcor duc gorí félai, gibot goijjó, cekayet goijjó, íbar mal doulotor hóti goijjó, Íbar hañsé zaiyóre tuñí maf soón, yián Allar hañsé sóço ówa, yián duniyar maincór hañsé sóço ówa no. Zoban diye, sók diye, Allah taala aññí edde onoré demak diye, akol diye. Allah taalar niyamot ólor bútore sobsaite beci córilor bútore boro niyamot aññí edde onoré sók diye. Sók hoó de yián endilla, hadisor modde formar, hadisor modde Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, "إن اشتكى عينه اشتكى كله، إن اشتكى رأسه" re age no ane, "إن اشتكى عينه" re age ainné. Mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, aññí edde onoré ze Allah taala sók buli hoi duwa sók niyamot diye, e sók ze niyamot, iín aññí edde onottún hoótte buzó no táibo, óit fare né. Aññí edde one futbol kéla saitó giyé de zodi, futbol kéla maçor mazé futbol kélar, asimir mazé batace balu duñrai aní zodi onor sókor mazé félai de óile, e sók íba zeéñtte hocoran mariba, balur harone zodi sókor bútoror fatar mazé agat laiggé de óile, onottún tohón buzó no táibo, sók hoó de iín hoto boro niyamot. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, Allar arifin óle Allar dorbaror mazé hañdito, "Ya Allah, قلب شاکر دے مجھے اور رونے والی آنکھ دے، تاکہ میں روتا رہوں تیرے رضا کے واسطے۔" Ai Allah, one añáre kolob diyo, kolob yiánore cúkur guzar kolob banai do Allah. Ai Allah, one añáre sók diyo, sók iínore hañdoiya sók banai do. Ai Allah, sók iínore gunar hazottún hefazot goró. Sók diyo de duniyar cúdu cúndorja saibolla no, sók diyo de zenar mikká nozor dibolla no, sók diyo de manúcor somfotor mikká saiyóre afsus háibolla no, sók diyo de hendrek kéla sai sai kélaibolla no, sók diyo de cúllu guçi kéla saibolla no, sók diyo de sinema hol saibolla no. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Allah hoó de, "ألم نجعل له عينين." Allah taala ze duwa sók diye, muhaddes sábottún duwa sók, mufti sábottún duwa sók, mastor sáb, injiniyar sáb, doktor sábottún duwa sók. Ó banda, e dui sók diyóre ki gorór? E dui sók diyóre maincóre háraf nozore sór, náki e dui sók diyóre maincór birodita ól añçor, náki e dui sók diyóre mobailor modde ulamaye keram ókkolor birodita fus lamor, e dui sók diyóre náki ulamaye keram ókkolor mikká háraf nozore sór, tobligi walar mikká háraf nozore sór, mastoror mikká, daktoror mikká, injiniyaror mikká, bebsair mikká háraf nozore sór. Kiyamotor maçor din onor dui sókor somporke Allah taala onottún sual goribo. Etolla Allar arifin Allar dorbaror mazé hañde, Allah, añáre zodi de dui sókor malik banaiyó, ai Allah, e dui sók zeno onore razi kúci goribolla zeno hañdat táki fare, añár sókore tui hañdura sók banai do, zeno تاکہ میں روتا رہوں تیرے رضا کے واسطے۔ One añár loi zetukkún razi no, zetukkún razi ói no zogói, tetukkún foijjonto zeno añí dui sók diyóre hañdat táki fari Allah. Añáre ekká hañdoiya sók banai do, cúkur guzar wala kolob banai do. Etolla hoiddé mere muhtaram dustó buzurgó, Allah taala añáre ze dui sókor malik banaiye, sók ín Allah taalar fokkottún boro niyamot. Niyamotor fore sók e dunuwa Allah taalar amanot. Ó duniyar musolman ól, ze somosto jinis Allah taalar fokkottún niyamot, e niyamot ín bóle beggún Allah taalar fokkottún amanot. Niyamot ínore zodi amanot hísabe mani no loidde óile, héyanot goridde óile, e dui sókor somporko zodi sual gore, duniyar hono manúc e sualor juab diyóre jonnotot zaibar suzuk nai. Etolla ó fordanocin maa boináin ól, dui nomboror mazé aññí edde onore Allah taala ze sók diye, e sóke kissú jinisore Allah taala halal gori diye, ar kissú jinisor mikká nozor donnan haram gori diye. Etolla hoó de gibot ze haram, Yián aññí edde one háram buli mone no gorí, yiánore háram buli mone goríyore onottún gibot gorónottú basi táka foribó. Suk diyore kissú jinisore saibolla halal, yiánore halal buli mone gorí amol gora foribó. Suk diyore kissú jinisor mikká son háram, yiánore onottún háram hísabe amol gora foribó. Ebar dekí, Allah taala suk somporke Kurane Kerimor modde ki formar? Foila sátor modde mumin musolmanor morotfuain ókkolore formar, قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم. Ó musolmanor morotfuain ól, Allar nobi Muhammod, one onor ummot ólore hoi do, يغضوا من أبصارهم, tará zeno tarar sukor hefazot gore, alhamdulillah. Erfore hoódde, ويحفظوا فروجهم. Erfore dui nombor modde formar, tará zeno tarar corom zagar hefazot forma. Erfore dusra ayator modde Allah taala formar, وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن. Ó nobi Muhammod, one onor ummot ólor bútore maiyafuain zun asé, ín beggúnore formai do, tuáñra tuáñrar sukor hefazot goró, erfore tuáñrar corom zagar hefazot goró. Ei dui ayator maze Allah taala mumin morotfuain ar maiyafuain ókkolore Allah taala ekó dhoilla hetab goijje, Kuranor ayat ekó dhoilla aniyore, foila sátor maze sukor hefazot goitte hoiye, erfore hoiye de ki corom zagar hefazot goitte hoiye. Mufassirine keram ókkole Kuranor ayatore samne diyore tofsir goredde, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allah taala foila sátor maze sukor hefazot goitte hoiye, erfore corom zagar hefazot goitte hoiye. Tóile Kuranor ayator duara buzit fari de, corom zagar hefazot zodi goitte sai de óile, ek nombor maze aññí edde onottún sukor hefazot gora foribó. Abar kiyór hefazot gora foribó? Sukor hefazot gora foribó. Ó duniyar musolman, sukor hefazot kengori goijjum? Gunattu basibar hono suzuk deha no zar. Hono elakar maze waz mahfilor maze aile, rastar maze manúc ókkole lot faile, "Huzur, aziyar mahfilor maze ekka maiyafuaindor hotá hoiyo. Ziba gura óileyo, bura óileyo, har halotor maze, ze hono kemfor maze manúc ókkole lot fán. Huzur, aziya ekka maiyafuaindor beforodogir hotá hoiyo. Aziya ekka maiyafuainde camir naformani gorer de inor hotá hoiyo." Ze hono manúce maiyafuaindore sabai diyore, maiyafuaindore zenar gunattún, háraf gunattún basi tákibar somporke boyan goitte hoó. Yián hoile mottor bar bar zehenor maze aiye, mere muhtarom dustó buzurgó, ó fordanocin maa boinain ól, maiyafuaindore zenar gunattú basibolla hoódde eri, maiyafua ibá duniyar maze maa baf sára né naki maa baf wala? Hoó na ze? Maa baf sára né naki maa baf wala? Duniyar maze zedún maiyafuain asé, Hozrote Mariyam sára fitibir zominor modde beggúnottún maa de baf asé né naki nai? Asé né naki nai ze? Ó duniyar musolman, one ze maiyafuaindor somporke boyan goríbolla hoór, ibá añár baf óile ók, añár bái óile ók, imam sáb óile ók, hotib sáb óile ók, buzíbolla hoóidde mere muhtarom dustó buzurgó. Maiyafuaindor beforodogir somporke boyan goitte hoór, ó maiyafua, ze maiyafuar somporke boyan goitte hoór, maiyafuain hoito añár boin, hoito añár maa, hoito añár hala, hoito oinor boin, onor dadi, onor nani, onor sasi, onor fufi, onor bou, onor maa. Aññí edde one zodi añárar bái boinaindore, añárar boinaindore, añárar maa ólore, añárar halaindore, añárar fuaindore, añár góror guccí diyar maiyafuain zun asé inore aññí morotfuaye hefazot goittám. Aññí Hudar kosom gorí hoór, somazor maze zedún morotfuain bazaror maze añçer, somosto morotfuaindor sokor zenattún tará hefazot táki do. Maiyafuaindor fordar hotá, zodiyo aññí yián kobul gorí loilam, mere muhtarom dustó buzurgó, maiyafuain beforda ói soler de yián dekíle musolman ókkol Arkanor oitijjo nosto gorí félaiye. Ze maa boinain ólore Arkanor zominor maze sade no deké, surjoye no deké, mere muhtarom dustó buzurgó. Arkanor zominor ekkán hoto cúndor foribec. Maiyafuain moktobor mazé juan óiye de añárar nizor sókore deká, onorar deká agor zomanar hotá. 10 bosór, 15 bosór agor hotá. Maiyafuain juan óito de ekebare moktobor mazé juan óiye górot golitoi. Ar Allar bondi ibare rastar mazé honodin dehá no zaito. En cúndor foribec, mere muhtaram dustó buzurgó. Arkanor musolman ókkole hoto kissú háraiye, zaga háraiye, zomin háraiye, sompot háraiye, ze sompotor bornona dibar somoi nai. Ze sompotor nam dóille hoito bohú kiyottún sókor faní zoribo hoi. Há, kissú manúcottú sompot nai, tarforeyo sókor faní zore. Ziba bildingor malik, dui tala tatta góror malik. Há, lak lak tiya hóros goríyore, eto boro boro sari faitta, sari faitta thuni diyore dui tala tatta gór bainná de. Uggwá thuni 1 lak tiya no, 2 lak tiya dóro hóros ó. Edún tiya hóros gorí dui tala tottar gór, bilding gór félai aiccé de manúic ókkol. Sompotor nam dóille zani onorattún sókor faní zoribo, gudar nam dóille, projector nam dóille sókor faní zoribo. Onora gañçar duare kézur gas accíl, am gas accíl, hattol gas accíl. Onottú honodin bazarot zaiyóre am kini há no fore. Honodin onottú bazarot zaiyóre fiça banaibálla naijjol kini há no fore, mere muhtaram dustó buzurgó. Bazarot zaiyóre 300 naijjol kina saile 150 tiyar hom no de. Ó Arkanor musolman, one zodi Arkanor hakiki musolman óiyon de óile, onor góror mazé fiça banaibálla uggwá naijjol kinto giyón de, onottú naijjol kinibar somot mazé bihúc óiyore fori zagói óito. Ai Allah, ze naijjol honodin duanottú kini há no fore, añárar gasor naijjol manúicore di diyore añára kul gorí no faitam. Arkanor musolman ókkolor naijjolor baganor naijjol Bangladecor musolmane foijjonto hái cec gorí no fare. Ai Allah, aziya e naijjolore ken Kutufalong bazarottún, Mora Gastala bazarottún ken 150 tiya di kini há fore? 1 kezi am no, zetukkun fet no bore, etukkun foijjonto gastala boi boi am hái faitté de musolmanor maa boinain. 100 tiya, 150 tiya di am kinile onottún corom no lage né? Arkanor musolman ókkol hoto sompot háraiye, zaga zominor sompot háraiye, bira barir sompot háraiye. Onottún dine zotobar onor gólor mazé theng do, one Arkanor hakiki musolman óiyon de óile onottún totobar sinta gora óito, Allah, Arkanor zominor mazé, zottor zominor mazé gór bandilam, ai Allah, kemfor góror mazé theng donor fore fore Arkanor zominor monot uça óito. Kintu Arkanor musolman ókkol eto behaya, eto belojja, hondilla Allar naformanir mazé camil óite óite hondilla behaya boni giyói goi. Naijjol kinto zaileyó ibattún haya no aye, decor monot no uçe. Am kinto zaileyó manúic ibattún decor monot no aye. Ar 10-15 gór mili mili ekkán leftinor mazé lain dileyó Arkanor gusolhana de leftinor monot no uçe manúic ibattún. Ó duniyar musolman ókkol, onor córil yián dhaktore injekcon mariyóre onor córil yián besut banai banai giyói. Ar hotodin foijjonto sompot hára zibon háraibá? Ó duniyar musolman, sompot háraila, gas guzala háraila, doulot háraila, bohú jinis háraila. Añí buzí de Arkanor musolman ókkol eto jinis háranor fore manúicor zedún ferecani no óiyo, tattún aró beci ferecani ówa foitto Arkanor musolmanor maa boinain ókkolor forda hárai de yián Allah. Ze Arkanor musolmanor maiyafuaindor cehara no deké saibólla Bangladecor zominor somosto manúic ókkol fagol accíl. Sára biccor musolman ókkol Arkanor maiyafuain biya goríbolla dor foraiyé. Kiyólla hoit faro né? Ze somosto maiyafua fordar sáte zibon háraibó iba, iba eraiya kela no, iba bainga hattol no. Ó maiyafua, Allar nobi onolla buliyóre ebtedai Islamor mazé hodún hocto goijjé zana asé né? One maiyafuar izzotore barai dibolla, one maiyafuar hókore firai anibolla, miras nododde intu miras bák goraibolla, one maiyafuare zamai mora gile 1 bosór foijjonto arailor maze bañdi raki diyede, intu firai anibolla Allar nobi hodún mehennot goijje hoi farone? Ó duniyar maiyafuain ol, Allar nobi onor izzotore firai anonor fore Allah taala Kuranor ayat nazil gorer, "وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى." Allar nobi deker de ki, ó Allah, maiyafuaindor to cántir están asól zaga to góror bútore. Allar nobir monor cáhida onuzai Allah taala Kuranor ayat nazil goijje, subhanallah. Ó maiyafuain ol, tottú zodi cúndoijjo tákito mone hoódde óile, cúndoijjo saito mone hoódde óile, tui maiyafuar asól están, asól están, tui maiyafuar gór. Hóde maiyafua zodi górot tákedde óile maiyafuattún cehara, nurani cehara bai uçé. Yíanor dolil onor somazot asé, onor górot asé. Ze maiyafua uwá zuan óibar age ekটু hala accíl, manúic ól beggúne hoiyé de, ibá zuan ódde óile ibá biya haror maze dibo. Maiyafua ibá boro ónor fore, maiyafua ibá zuan ónor fore, góror maze zeéñtte 3 mac, 2 mac, 1 bosór cómoi háçaiye, Allah taala fordar usilai maiyafua ibár ekkán nurani cehara dan goijjé né náki nogoré? Maincé dekí ebar, faijja maiyafuainde dekí hoódde ibá to hala accíl, añára dekkílam de engori ranga hontú óigiyoi. Hé, góror bútore, fordar bútore tákedde óile Allah taala ibár ekkán kudurotor ekkán nurani for di, nurani cehara di, Allah taala ibár ceharar maze ekkán nurani for diyóre maiyafuare izzot ola bana, subhanallah. Intu buzit faridde, maiyafua zodi góror bútore tákedde óile ibár cehara cúndoijjo, ibár ahlak cúndoijjo, ar górottu baire beci cómoi háçadde óile maiyafua ibár bútore bóle jinor asór fore, hannasor asór fore. Hannas mani manúic cóitan. Buijjó né ze? Uggwá jin cóitan ar uggwá ki cóitan? Manúic cóitan. Manúic cóitanor asór fori maiyafua ibá dinottú dine noccot fori, behaya fona maiyafua ibár bútore aijja fori. Etolla hoóidde mere muhtaram dustó buzurg, fordanocin maa boináin ol, Allah pak Robbul Alamin aññí dónore ze sók diyé, sók ín diyóre najaiz torikattú basibálla hoiyé. Aññí dónor maa boináin ol rastar maze no aiyé dóile, zar boinore te zodi kontrol gorit fare dóile, zar maare te kontrolot raki fare dóile, zar bibire te kontrolot raki fare dóile, mere muhtaram dustó buzurg, Allah pak Robbul Alamin somazor somosto morot fuaindore zenar gunattún Allah taala hefazot formaibo. Etolla Allar nobi sóhi hadisor modde Hozrote Abu Musa al-Ash'ari rodiyallahu taala anhu boyan gorer, Tirmizi Shorifor hadis, Allar nobi formar, "كل عين زانية." Fottí uggwá maiyafuainde zena gore. Ó fordanocin maa boináin ol, monot rakiba, maiyafuainde bóle zenar guna gore, maiyafuaindor sók bóle zena gore, fottí uggwá maiyafuain zena gorí maiyafua. Yián to murad, Allar nobi hadisor modde formar, "والمرأة إذا استعطرت فمرت بالمجلس فهي كذا وكذا، يعني زانية." Maiyafua zeéñtte górottu bair óibo, kúcbu zatiyo jinis gaar maze diyóre, matát diyóre, sanahar diyóre, foudar diyóre, mekap diyóre, en rong diye, en jinis estemal goijje, ze jinisor kúcbu durottún bair ó. Endilla jinis, maiyafua zodi kúcbu ola jinis diyóre zodi górottu bair ói dóile, ze somosto morotfuain ibar kúcbu faiyóre, ibar cúndorjo deki en burha ga diye, ze burha hala no, binno rongor type rongor burha ga diye. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, aijja añára alem somaz óite loiyóre, daktor somaz óite loiyóre, injiniyar somaz óite loiyóre, doktor somaz óite loiyóre, mastor somaz óite loiyóre, awam somaz óite loiyóre, añárar bútore en fecon aigiyói, Nizor bibire hala burka gat diyóre rongin burka silai dinne náki nodir? Ó musolmanor gairot wala fua, tuáñttún ekká gorí his no aiyé né, tuáñr kolomor mazé, tuáñr demakor mazé ekká gorí no aiyé né? Islam dormor mazé zeéñtte fordar ayat nazil óiye, fordar Kuran ayat zeéñtte nazil óiye, foila sátor mazé maiyafuaindor ze matár mazé ze hoórgan uiththé fordar ayat onuzai, e hoórgan bóle hala hoór accíl. Ki hoór accíl de? Islamor zugor mazé, foila sátor mazé Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam zeéñtte fordar ayat Allah taalar fokkóttun aní zeéñtte dawot diya cúru goijjé, وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب. Sahabiya maiyafuaindóttu zodi kissú saá foredde óile, aññí dónottún fordar bútottún saá foribó, forda sára ar honó kissú gorá no zaibó. Fordar ayat dafe dafe zeéñtte fordar ayat nazil óiye, somosto sahabiya maiyafuaindor matár mazé ze rumallan uiththé, e rumallan bóle hala rumal accíl. Kintu muhaddisine keram ókkole tocrih gorer, burka banaile hala burka bana foribó. Matá hoór zodi ódde óile, bar kule neela foredde óile, burkar matá hoór yián hala matá hoór ówa foribó. Hala corto, halar bútore ekkán nobuwotor borkot asé, sahabaye keram ókkolor borkot asé. Halar bútore ekkán sahabiya zindigir maiyafuaindor ekkán borkot asé, nohbot asé. Etolla e dóronor maa boináin ókkolor córilor mazé zodi hala burka bad diyóre zodi binno rongor burka gat diyé óile, ó maiyafua, tor zehénka halattú nosto ói giyói, buzá zar, tottún maincóre cúndoijjo deháibar dilor mazé tomanna ói giyói. Kiyá? Hala burka hoto finíyum ar hala burka gat dite dite ehón rongin burka gat. Abar cúdu hala burka gat dileyo halar bútore bout dizain asé abar. Ki yián to macállah lagi din. Buijjó né ze bere faijja giyé to saito mone hoó ban hotá, íbar ikká sai de no, macállah ikká sai de. Kompani ól hondilla salak sola zaibolla, fottí zonor bibi aindore macállah óile burkar matá hoór ha matát diyé dibolla, en cúndor gorí macállah diyé lod bazar to tuwai tuwai lod bere. Zori diya, mere muhtaram dustó buzurgo, macállah leki dile to lekágan zodiyo ebadot. Kintu one ebadot yiánore zodi leftinor bútore leki dódde óile hono haz óibo né? Leftinor duwaibo, leftinor bútore zaibo náki baire fora fore? Hono ze, "Bismillahi Allahumma inni a'udhu bika minal khubusi wal khaba'is." Hoçé fora fore de ze? Baire fora fore. Íba leki to mone hoile one geçor mazé leki dito faribo, leftinor dorjat osubida nai. Kintu goliyóre fori no fare dua. Zodiyo fora fore de inor torika ar dhoilla mone mone bout lamba córa mosail asé. Kintu one dua zodi leftinor mazé hoó suwar kuliyóre uttor cídani gorí, uttor doin gorí boiyon der zodi, Allah ki hoó de, "Bismillahi Allahumma inni a'udhu bika minal khubusi wal khaba'is" dóile Allar nobir hadisor ehteram óibo náki, ki hoó de, ehanot óibo? Ehanot óibo. Yá mere muhtaram dustó buzurgo, macállah leki dile do, alhamdulillah leki dile do, hono ebadoti cobdo leki dile do, onor cobdo yián en zagat di no fariba, ze zagat dile gunar mikká manúicottú zeén zaibo. Etolla maiyafuaindor mukor mazé zibá kualor mazé macállah leké, íin ottu basi tákibolla, íin kinorottú basi tákibolla cesta goriba. Íin niccói emon kissú kompani ókkole banaiye, ze kompani íin banaibár somot Islam somporke hono ulamaye keram ókkol, muhaddis muftiyane keram ókkol to ki no gore ze, doriyafto no gore. Ehón añára hotá hoi de, íin kissú beha beha mikká ói zagói. Hodún maincór gat fori zagói, kompanir gat fori zagói, íin birodita gorat táke. Éilla maze maze hodún táka fore. Ebbar no hoileyó beggún gúm zai zaibagói. Ziyól hára foille añára háçiyum. Mosibot foille añára forir. Abar hanot dóri maf saiya foille toó razi así añára. Toó kintu íin bondo goille ummot beci dure zaibo de íin dekír añára. Etolla éilla kissú hoiya toiyar goijjó maze maze. Noóile manúic aste aste gumrar bútore zaiboi. Hodún manúic zaibo, hodún aibo. Hodún ziyól hánar bát háibo ar hodún bair óibo. Hodún koborot zaibo ar hodún aibo. Íin óilde Islamor bolubala, Islamor cúndorjo. Cúdu añí zinna binna ki hoó de, halal edde haramor hotá hoi zibon haçai dilam, halal haram, halal haram, halal haram zibon hotá hoi haçai dilam. Maincór gaa maze bek fúçottú no fore niki hotá íin? Maze maze maincór gaa tó fora fore. Hodún manúic mosjidor maze giya cúdor boyan goille imam sábe, Ítar aidde cúkkurbar óite loiyóre age no óiye. Ebbere céce imam sábe Allahu Akbar, sáni hútba bólibo, sáni azan uggúa de dua, íba fúne fane intezar gorát táke. Noór goór goóri sai zaibo, thaim thík óile to no buzíle, kemera gorí óile zaibo. Hoddúrot óile imam sábe sáni hútba hoibolla azan dibo, yián ki kéyal gorí loi zai. Agami cúkkurbar óite loiyóre ar tabletor hotá fúna no fore fán, zenar hotá fúna no fore fán, surir hotá fúna no fore fán, ki hoó de gús hoónor, cút hoónor hotá fúna no fore fán, ebbe beggúnor fica aibo de. Age ar aito no. Ar hodún maincé ehón age no óile hoibo hísabe age aiyé, kintu gúno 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 kunat boi boire emon gibot gora cúru gore, ite hoó de mosjidottu hoóñttu bair ói, mosjidottu bair ówa cúru, sentar duniyar thaim ot diyé né naki no de, yián toi di loire, imam sáb ar uggúa ano, ibar fise añára nomaz foittam no, tiya faijja tiya no dile añí nize eka diyum, toi imam sáb fallai bolo. Tabletor uldha ói giyé de hotá. Asé né naki nai, zendilla manúic ól? Ó bái, asé né naki nai? Gat foijjé bas furai giyói, ehón hoór dibar birodita gora cúru goijjé. Hozon ar gorí faribá, hozon bondó gorí faribá, hozon alem ziyólot golibo, hozon alem duniyattún osto nabut óibo, hozon mara zaibo. Are ulamaye keram ókkolor jamat, Kuranor jamat, hadisor jamat, aziya no, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor zomanar age óite loiyóre batil ókkole, Rosulor ducmon ókkol, sahabaye keram ókkolor ducmon ókkol, Ingiraj ókkole endilla mehénnot goijjé, duniyattún ulamaye keram ókkolore fáñsit zulai, somosto ulama dóngco goríbolla cesta goijjé, somosto Kuran dóngco goríbolla cesta goijjé. En hono duniyat bahádur kafer nai, ze bahádur kafere Kuranore pitibir zominottú dóngco goríbar cokti asé. Allaye ekmatro Kuranore, usto ulamaye keram ókkol, talebe elom ókkolore sinar bútore golai di Kuranore hefazot goijjé naki no gore? To Kuranore dóngco goitté sairbar dibe ki bol? Kurda gat diya ekzon dóngco ói zai fare, aró láko kurda gat diya tuáñr danottú banottú tuñí dekát tákiba aijja binna. Tuáñr góror bútottu uçí zaibo Kurane Karim, Kurane Karimor alem hafez tuáñr góror bútottu uçí zaibo, tuñí kiyal no faiba. Etolla mere muhtaram dusto buzurgo, hók hók, al haqqu haqqun wal batilu batilun. Batel batel tákibo, hók hók tákibo. Hókor hotá gúmot, fottonot, setonot, jagroto, hár halotor mazé, mosjidor bútore, baire, hár zagar mazé hókor dawot foóñsat tákibo, incaallah. Allah taala ze somosto manúic ókkole Kuranor hotá, hadisor hotá gat lagile tarattú zehen nosto ói zagói, Allah taala oi somosto manúic ókkolore hedayot nosib gorouk, amin hoó. Mere muhtaram dusto buzurgo, tóile Allah taala Kurane Kerimor modde añárare foila sátor modde sokor hefazot goríbolla hoiye, erfore Allaye corom zagar hefazot goríbolla hoiye. Iín beggúnore samne dile sahabaye keram ókkolor tafsir onuzai, muhaddisine keram ókkolor torjoma onuzai, hoó de zenar gunattú honókkiya maincé zodi corom zagar gunattú zodi honó maincé zodi basibolla saádde óile, foila sátor mazé corto, foroz, wajib, manúic íbattún sokor hefazot gorana, subhanallah. Abar kiyór hefazot gorana? Sokor hefazot gorana. Allaye sok íbare endilla takot diye, endilla pawar diye, endilla cokti diye, honó maiyafuain rastattú áñçi zargói de óile, sok íba bail fata firon sára, sokor faní zoron sára, muhurto muhurto lamba lamba thaim sai tákibar cuzuk gorí diye. Otoco ekka gorí Allaye banai de aró bout moklukat ókkol asé. Bel uçí diye ekka gorí sai tákiyo sai to cokti tákile. Belor mikká soón halal né naki haram? Hoó na ze? Halal no né? Bel uiththé de soó de no né? Sanor mikká soón halal né naki haram? Bazarot zaile masor mikká soón halal né naki haram? Nizor bour mikká soón halal né naki haram? Hoó na ze? Begana narir maiyafuaindor mikká soón halal né naki haram? Haram. Halal jinisor mikká saite añárattún sok tontona, ó surjo Allah bel diye de, bel di gile ekka gorí gorí sai tákile gora gora sokor faní zore. Zetukkun sok no fira, felai no de, fok firai no fela, totukkun sokor faní zorat táke, saibar takot no táke. Ar ziyánore Allah Kuranor maiddome haram gorí diye, ikká sai tákile íba ebbe thek fire fan foijjonto sok no tontona. Zetukkun thek firiyóre, fulic kemori kena zagói, ki hoó de bazaror ikká no zagói, etukkun foijjonto sok no tontona, sai táki fare. 5 minit Kuranor mikká sai táki no fare, 5 minit mosjidor bútore sai táki no fare, tattún aró dhabol somoi najaiz torikar mikká sai tákibar cuzuk táke. Sokottú endilla ekkán pawar asé, cokti asé, takot asé. Tóile ei sokore zodi añára gunar halottú zodi basaibolla saidde óile, sokore zehetu Kuranor mazé corom zagattú hefazot goronor prodán has, foila has banai diye sokor hefazot goron. Ei suk hefazot tákibo de. Añárar akabirin hazrat ókkole kissú resala leké, resalar maze sukor hefazotor fañssán torika dahái diye, hoón ze? Ó bái, hoón torika? Fañssán torika. In Kuran edde hadis hoite hoite onorar samne eddur aiccí de, hodún monot no táke. Bailla hotá hoile monot táke, in monot raikkó ya. Sukor hefazot goitto saidde óile hoón jinisor hefazot gora foribo ze? Monot tákibo né, incállah? Kintu hoó céc, abar házir óibo saiyó. Ek nombor, añára ze fañs wokto nomaz fori, nomazor maze fañssán zagar maze zodi añára sukor hefazot gorí de óile, Allah taala manúic íbar sukore bóle zenar gunattú Allah taala hefazot formaibo, alhamdulillah. Ek nombor, nomazor maze tiya asé, nomazor maze uggwá tiya nai, uggwá ruku asé né? Ar uggwá boiça asé né? Ar uggwá ki hoó de salam fira asé né? Ar uggwá ki hoó de fañssán zaga asé, ekkán óilde nomazor maze tiyai tákon, dui nomboror maze óilde rukut, tin nomboror maze óilde sojidat, sair nomboror maze óilde ki hoó de attahiyat, fañs nomboror maze óilde salam. Hoón están? Fañssán están. Ek nombor tiya, niyot bañdí tiya duwa, tiya de hálotor maze onor suk zodi, one ziyór maze sojida do, iyór maze rakón de óile, yar baire no rakón de óile, kiya? Ehón hodó maincé nomaz fore de eçé, nomazor niyot bañdí dila. Bor dhoóñr dhoóñr manúic, foicáwala manúic, tuangor manúic. Ítara to beci ó. Tará foicá hárai félaiye, age beci foicá hámaiye, ehón háraiyére mazur boni giyói, gorib boni giyói. Age kómota accíl, kómota siri giyói. Endilla bout manúic beggún noó, abar saiyó. Abar zabi cót duñraibó dóri. Hodún eriya, hodún, hodún manúic. Foicáwala, tuangor manúic, kómotacílola manúic. Mosjidot aile, íte hoto torika loiyóre, hoto mikká saá, hoto mikká nozor de, uggwá fatta sára, suk íba ódor no táke. Etolla hoó de tiya hálotor maze onor suk tákibo de, onor sojidar zagat. Ki zagat ze? Ziyór maze sojida diba, iyór maze onottú nozor táke de óile, Allah taala onor sukore nomazor baire zenar gunattú hefazot goribo, alhamdulillah. Zaga honnánot faiyo na ze? Nomaz fore de na añára? Eçé ekkán sojida fore de zaga nai? Niyot bañdíba de, ikká dikká dhaikká no saiba, ikká iyót sai tákiba. Nomaz ziyót sojida foribo, iyót engori sai tákiba. Dui nomboror maze rukut zaite zaiyum, rukur somoi onor nozor muúmikká tákibo de no, muúntu manúic honnúa asé, íba kurta gat diye né, cát gat diye, fent gat diye, ikká sai no táikko. Hodún nai, fent findi nomaz foitto zaile, íba, asar alo 50, 18, 20, 18, rot, in beggúne dhaikká bata zoi táke to. Ar fiçottú nomaz fore dibe, in sai táke hono hono somoi. Íba keéngori táke sai, hoó, fiçottú sai táke de. Nomaz foribar somot dui nombor zeéñtte one rukut zaiba, rukur maze one manúicor fisor mikká sai tákiba de no, íbar córilor mikká sai tákiba de no, imam sáfor mikká sai tákiba de no. Manúic zeéñtte matare nisu goríyore, fuñdor sára loiyore, fit loiyore, matá loi zeéñtte fuan goríyore sójida dibo, sójida di ruku zaibo, ruku zaibar somot onor nozor tákibo de, onor dunu théngor buijjonor mazkane. Ín añára 10 zonor maze, 20 zonor maze ezzone sai de, ar óine hollar ikká tuli diya, honno aiyér falla, honno mari zaibo. Dui nombor zaga, rukut zaibar somot, rukur halotor maze dui buijjonor, théngor buijjonor mazkane onottú nozor diya foribo. Ho zaga giyói? Tin nombor zaga, one zeéñtte sójidat zaiba, sójidat zaile bohú manúic ókkole sokor bínno torika loi sai táke, kiyó sok haçi táke, ar kiyé soke endilla gorí ór mikká sai táke. Sójidar halotor maze maiyafua óliyo, morotfua óliyo, onor sokor nozor ziyán asé, onor nakor matainnar mikká sai táka foribo. Hoto huzur óile nak dahá zai, nak dahá zaileyó, no zaileyó ikká sai táka foribo. Tar mane onor sokore one ziyólot diba, sójidat forile onor sokore en ekkán zagar maze lagai diba, ze zagar mikká dahá zar fán lager, no zar fán lager. Sokore no lariba, onor sokor nozor tákibo de, onor dunu nakor, dunu dhakor mikká, nakor matainnar mikká, dahá zaileyó no zaileyó. Ho zaga giyói? Sair nombor zaga, one zeéñtte attahiyatut boiba, Attahiyatut boiba de halotor maze onor sokor nozor tákibo de onor kulot. Bout maincé sói attahiyatut boiyóre dhaikka sai táke, búmikka sai táke. Allar nobir hadis onuzai, mujarribin hozorot ókkole ze tahkik añí donor samne diye, sokore zodi gunar hazottún hefazot goitto saidde óile, sair nombor sokor hefazot attahiyatut bole onor nozor táka foribo kulor uore. Hozaga giyói? Ek nombor. Eto taratari kiyólla sójida giyói? Ek nombor, tiya halotor maze, iín ete beha beha mikká, bar bar tokrar goille yad ó. Tiya halotor maze onor nozor tákibo de sójidar zagat, rukur halotor maze onor nozor tákibo de dui bujjolor mazkanot. Tin nomboror maze one sójidar zadde óile onor nozor táka foribo de nakor matainnat. Sair nomboror maze one attahiyatut bole onor nozor táka foribo de onor kulot. Fañs nomboror maze zette imam sábe assalamu alaikum wa rahmatullah hoi salam dibo. One zette eka eka namaz foille salam firaiba. Añárar somazor modde kisu manúc asé, "Assalamu alaikum wa rahmatullah," en hoiyóre hatare manúc ín edde goni fela. Hataror matainnat maze honnúa asé, íba goni fela. Ar dhahottú, ban dhahottú, dan dhahottú hon asé, íno goni fela. Ó musolmanor morot fuain ól, one zodi mosjidor maze nomaz foron de óile, góror maze eka nomaz foilleyó, maiyafua óileyó, morot fua óileyó, eki mosala. Fañs nomboror maze one salam dibar somot maze onor nozor tákibo de onor hañdar uore. Onor hañdar uore onottú nozor raká foribo. E fañskan nozorore zodi hono manúce zodi thík moto nomazor maze bebohár gore de óile, Allah taala manúc íbare duiyan boro boro furoskar dibo, alhamdulillah. Ek nombor furoskar, añí edde one nomaz forir, "والذين هم على صلاتهم خاشعون." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allah taala Kurane Kerimor modde mumin muminat ókkolor sifat ókkol boyan goijje. Sówan sifot zodi hono manúcor bútore táke de óile, Allah taala manúc ínore jonnotor giros banaibo hoi, alhamdulillah. Ere bútore ekkán sifot óilde, ze somosto manúc ólor nomazor maze khucu edde huzu tákibo, itminane kolob tákibo. Nomazor modde zodi kolob zodi itminan táke de óile, Allah taala manúc íbar nomazore kobul goríyore, "إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر." Allah taalar wada, nomaz zodi niyomito foro de óile surore surittú firai anibo, dhahaitore dhahaitittún firai anibo, nomazore zodi thík moto adai gore de óile ducmonore ducmonittún firai anibo, nomazore thík moto adai gore de óile harami bebsayi ókkolore haramittún firai anibo, zalemore zulumottú firai anibo, endilla naformanore naformanittún firai anibo. Aijja añí edde one nomaz forir né naki no forir? Cukkurbar din jumar nomaz foitto aiyér né naki no aiyér? Fojor ottu, ecar ottu, fañs wokto nomaz forir né naki no forir? Huzur, tarforeyó gunar hazottún basi faridde no dekír. Allama Acraf Ali Thanobí rahimahullahu taala alaihi Bayanul Quran, Tafsir Bayanul Quranor modde lamba cura alosona goijje, mara muhtaram dosto buzurgo. Tafsir Maariful Quran walayo, Tafsir Jalalain walayo lamba alosona goijje. Añí edde onore nomaz kiyólla gunattún no basar, añí edde onor nomaz yián khucu, khucu edde khuzur sáte nomaz no. Khucu edde khuzu mani yián ekkán hono alada hono ebadot no, yián nomazor bútoror ebadot. Añí edde onottún dil itminan tákon, yiánore hoó de khucu edde khuzu. Aijja añí edde one endilla hono manúc asé né, ze manúce nomazor niyot bandiyóre bayon moris, bayon edde moris, alu gula, tel, fiyas, moris, inor isab no gorí de hono manúc asé né? Etukkun hono kissú monot no uçé, leftinot zaile monot no uçé de hotá monot uçé. Abar mosjidor hátarot tíyaileyó, isabor maze gulmal óiye de, hare dilam de, tuwai no fai de, yián monot uçé né naki no uçé? In añárar nomaz, ere nomazor hátarot tíyaileyó bazar maze alu gula besi diye, tóile nomaz añárar gunattú no basar. Ere nomazor hátarot tíyaileyó bar fata besi. Etolla nomaz añárar gunáttun hefazot no gorer. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, añí edde onor nomaz zodi khucu edde khucur sáte óito saádde óile, añí edde onor kolob yián itminan táka foribo, kolob yián mutmain táka foribo. Hono manúic zodi fañssán sokor hefazot mosóit nomazor bútore zodi goredde óile, Allah taala manúic íbare duiyan boro boro furoskar dibo. Ek nombor furoskar óilde Allah taala manúic íbare khucu edde khuzu Allah foida gorí dibo, alhamdulillah. Sokore fañs zagar mazé hefazot gorídde óile Allah taala añí edde onor nomazor mazé mon estir tákibolla Allah cokti foida gorí dibo. Dui nombor faida, Allah taala nomaz céc gorónor fore zeéñtte añára nomazottún bair óiyum, somazor mazé rastat zaileyó, bazarot zaileyó, górot zaileyó, sokor gunáttun Allah taala añí edde onore hefazot formaibo, alhamdulillah. E fañssán torika añí edde one zodi obolombon gorí fari dile, incaallah, e duiyan furoskar, ekkán óilde nomazor mazé dil itminan tákon, ar ekkán óilde Allah taala nomazor baire corom zagar hefazot, Allah taala añárare e duiyan boro boro furoskar dibo, alhamdulillah. Etolla hoódde mere muhtaram dustó buzurgó, وقل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم. Ó duniyar musolman, torika zin hoiyé lói zodi añí edde one zodi sokor hefazot gorí faridde óile, añárar maa boináin ól rastar mazé beijjotir cikar no bonibo. Ó musolman, onor bibire one górottún bair gorí dibe somazé, ór górot zabi cót, bor górot zabi cót, hasfatalot zabi cót, daktoror hañsé zabi cót, farmesit zabi cót. One ekka sinta goijjó né, onor bou górottún bair ódde, onor bouwore burhar ottú cúndor lager né náki no lager, one ekka sinta goijjó né. Ó duniyar musolman, añí edde one zodi háya ola óitam, forda ola óitam, añí kosom gorí hoóir, onor fuziyan rastar baire neeliyóre beháya no bonito. Ó musolmanor morot fuain ól, ze maiyafuain ól sádi dóilleyó no dóilleyó, burha hala gat dileyó, endilla rongin gat dileyó, thaitfit gat dileyó, dhul-dhulla gat dileyó, rastattún añçi zabi somazé ze somosto manúic óle gunar nozor sar. Ó baf ól, ó báiyain ól, onottún kéyal gorí saá foribó. Allar nobir hadis onuzai, añí zodi gunar mazé cámil óidde óile, Allaye añár maa boináin ókkolore yó beijjotir cikar goráibo. Onottún maa asé, boin asé, onottún báiyain asé, one ze maiyafuar loi zena goittó laiggó, íbaye to oinno kiyór báni, oinno kiyór boin. Allar nobir dorbaror mazé zaiyóre ek banda sual goijjé, "Ya Rosulallah, añáre ekka zena goríbolla ejazot do, añáre ekka zena goríbolla ejazot do." Allar nobi fusár goijjé, "Ó Allar banda, tui ze maiyafuare zena goittó sór, yián zena goríbar age añí toré ekkán sual gorír. Tui tor maar loiyóre, tor bafor loiyóre, tor boin loiyóre hono maincé zena gorédde óile tui honodin bordasto goríbi né?" "Ya Rosulallah, bordasto duror hotá, añí suri loiyóre, toluwar loiyóre íbar hollare dui bák gorí felaiyum." Allar nobi formar, "Ó Allar banda, one ze maiyafuar loi zena goríbolla ejazot sór, maiyafua íba to hono kiyór boin, hono kiyór zerufua. Ar ekzonor izzotore tui zodi nosto goródde óile, ar ekzonor maiyafuar izzotore zodi tui nosto goródde óile, Allah taala tor maiyafuare, tor bouwore, tor maa boináin ókkolor izzotore nosto goráibo." Etolla ó musolmanor maiyafua morotfua, añí edde one zodi endilla añára oinno kiyór maa boináin ókkolore zodi zenar gunáttu hefazot gorai faridde óile, najaiz torikattún basai faridde óile, oinno uggwá maiyafuar izzot nosto gorónottú zodi basi táki faridde óile, Allaye onor boinore, onor maare, onor bibire yó Allah taala oinno kiyór zulum goráttun hefazot formaibo. Etolla e zenar gunáttun, zulumi gunáttun, maiyafuaindor zulum gorón, zena gorón, háraf nozor són, inottú basibar ek nombor ocúd óilde añí edde onor sokore hefazot gorón. Ei sokore hefazot goródde ze torika dahái di, torika inor baire oinno hono torika tákile to bála, Kuranor mazé aró bohút torika ókkol asé. Kiyá? Zenar gunáttun, háraf gunáttun basibálla manúicor bútore zodi speed homi aiyé, tohón manúic íba zenar gunáttun basé. Zemon añár dada tará gura zará óiye, ítara maiyafua uggúa añçi dile ítarattún mazé mazé saitó mone hoó, honó no hoó de noó. Ítara yó fissá fissá biya gorí failleyó, íbare bou banai failleyó, no failleyó, kintu mone saá de íbare ekká saá ena. Saá dui dhoilla asé, uggúa óilde cáhawotor nozore soón, ar uggúa óilde sóbabik tobiyi hísabe soón. Tóile bura buri ól zuúne uggúa maiyafua añçi dile zuane saár, buraye saár, e dui saár mazé bec hom asé. Buraye saár de íba zoubonor thane saár de no. Íba tobiyi hísabe, morotfuain hísabe Allaye ekkán takot diyé, morotfua banaiyé, e hísabe saá. Ar uggúa zibá añára zuane saá ek hotá, ek forol no, hoi ek forol bútore añára eçe ottún mone mone saái félai beggúne. Íba óilde zuan kili saá, íba óilde cáhawotor pawar diya saá. Cáhawotor pawar di saá de óile íbar mazé sokor zena óibo. Bura buri zuún zemon hádisor modde asé, maiyafua cáhawot sára óigiyoi, morotfuaye cáhawot sára óigiyoi. Ezzon arezzonor sáte mulakat ónor ki asé? Ejazot asé. Ó bái, córiyotor mosala. Maiyafuaye cáhawot sára óigiyoi, morotfuaye cáhawot sára óigiyoi, bura óigiyoi, fóñta bura buri óigiyoi. Córiyotor mazé ítara ezzonore ezzone salam donor ejazot asé, mulakat ónor ejazot de asé. Kiyá? Córiyotor mazé honó ezzon arezzonor sáte mulakat ón, morotfua maiyafuar sáte mulakat ón, yián honó fi nofsihi háram de noó. Honó lawazemotor harone, háramor lawazemot aizar goi de yián háram goijjé de. Morotfua zibáttu takot asé, maiyafua zibáttu takot nái. Tóile takot asé de íte maiyafua to maiyafua, hámaha maiyafuar át norom óibo né náki no óibo? Maiyafua fóñta buri óileyo, maiyafuar loi zodi zuan fuainde mulakat ódde óile morotfuattú ekkán dilor mazé cáhawotor muhabbot lagibo. Tóile gunar mazé cámil óibo né náki no óibo? Etolla hoódde, dunúzon bura buri óigiyoi de óile, ezzon arezzonor loiyóre át diyóre handshake gorón, mulakat gorón, yián honó háram jinis noó, ejazot asé córiyotor mazé. Tóile córiyote uá ejazot der, eçé kiyá ejazot no der? Eçé ejazot der de, eçé ze muhabbotor harone mulakat óile guná óibo buli hoór, e muhabbot ítarar bútore nái. Ítarar uottú ze muhabbot dahá de, yián óilde tobi muhabbot, insán haisiyote. Hé, córilor bútore ze cókti diye, cáhawoti tuuror muhabbot ziyán asé, yián sára mulakat ódde tolla, e mulakator mazé guná no ór. Ar añárar mulakator mazé, añárar nozoror mazé, añárar saár mazé guná ódde kiyólla? Añárar íba tobi saá no, añárar íba óilde gunár saá, añárar íba óilde cáhawoti saá, etolla guná ódde. Etolla muhtaram dustó ahbab ól, ei sokor hefazot zodi honó maiyafua morotfua hár halotor mazé goré, incáallah, yakini guarantee, Allah manúic íbare córom zagar hefazot goríbo, alhamdulillah. Hoilé de, endilla manúic zeéñtte ruza rakíbo, ruza rakédde óile manúic íbar córilor endilla zibá cáhawoti cókti asé, íba bóle homi aiyé special. Ruza rakédde óile manúic dhoóñr dhoóñr gunáttu basi táke náki no táke ze? Ruza rakédde óile íbar hána fina bondó tákedde óile, íbar háiddo nali bondó tákedde óile, notun bábe honó geza zomon, honó cókti zomonottún hefazot tákedde óile, ziyán zeddúrot asé eddúrot tákedde óile, manúic íba notun gorí gunár mazé cámil óite íbattú deri lage. Ek. Dui nombor, ruza rakónor harone manúic íbattú ekkán imani cókti bare, imani takot bare, ze imani takote gunár mikká nozorottú ki raké? Hefazot raké. Tóile gunáttu basonor torika ekkán sokor hefazot gorón, arekkán torika beci beci ruza rakédde óile, nofol ruza rakédde óile, bout maiyafuain asé biya goríbar age beci ruza raké, morotfuain foijjonto beci ruza raké. Añára gom hoibólla hoiddé no, sáttro zomanar mazé añárar fore zará Dhaka, bibinno zagar modde, Fotiya, Chittagong zará foraleká goijjé, ítara zane añárar fuañijja ókkole. Añárattún gura gurattú to duwá dekci táki diya. Gura dekci un aijó asé, aijó asé, duwá dekci. Uggúar mazé bát rakítam, ar uggúar mazé torhari rakítam. Tao abar rañdí rakítam de noó. Madarasáttu bát súrai de, bát diyé de, hána ín eddók hái, ar eddók rakí ditam. Hoto huzur, ín gorom dile, gorom no dile bac no óito niki? Bac no óito, keéngori óito re? Añáráre tobligi murubbi ekram ókkole cíyai diyé de, hóde ze honó torhari, bañcó zagó ebbriya, hóde ere dekcir mazé dháknan tuliyóre hána fina háiba de ekká gorí faní dháli diba, ar torhari bac no óibo. Ekká gorí kesa faní dháli dile torhari ar bac no. E torhari dháli, torharir mazé ekká faní dháli diyóre torhari raái ditam. Dhaka zará foraleká goijjé, ítara zane. Eçe cíddo sóil, há cíddo sóil. Eçe eddike smart sóil íba háire córil muta goré de no, ítara córilor cúndoijja sá. Senabahini ól, bibinno fulicor, armi, reb óle, añára sóil íba no há. Ítara cíddo sóil há. Cíddo sóil zibá asé, íbar mazé sorbi nai. Córil takotwar bonibo, kintu sorbi no bonibo córilor mazé. Fet no aibo. Dhahar mazé beci icca madrasar mazé sóil íba há. E sóil íba zara zara bát uggúa loi uggúa no baze, ezon loi ezon gucca óiban. Íba eçe dekcir rakíle bac no. Fuañitte uçíyore Romzan sára, ziyán añárar amol hoiddé zon añára, añára zobon halore hondilla hoctho gorí dóri rakílam, ziyán bastob hotá hoiddé. Sáptar mazé hompokké 4 din óite loi 5 din foijjonto ruza rakítam, alhamdulillah. Sáptar mazé 4 din óite 5 din foijjonto ruza rakíbar cúzuk táke. Ebbe no faridde sáptar mazé cómbar edde bicibbar hámaha ruza rakítam. Allah taala añárare honó dháke muhábbotor nozore saiyé, añára zuan halore endilla gorí haçaiyí, etolla Allah pak robbul alamine onorar sámne duiyán ekkán hotá hoibolla buli Allaye hótib banaiyóre onorar sámne boá goráiye de. Honó uggúa manúic honó ekkán siṭot boibolla, sṭot boibolla, neta bonibolla, íbattú kissú na kissú zuggotar zorurot asé. Onorar imam sáb, imam sáb boinné de, íbar bútore ekkán elmi zuggota asé. Háfez sáb, háfez sáb boinné de, eto boro ekkán hefzohánattún fúnnilam de, bosóre bóle 10-12 bosór fua bair, alhamdulillah. Hoto cúndor hefzohána eçe goillí de, eçe théng diyóre neilto mon no asé. Eto cúndor bebosta, fuainzor tákibolla thándar bebosta, fenor bebosta, thails gorar bebosta, hoto cúndor gorí hefzohánar bebosta goijjé. Toh, hefzohánar háfez sáb, háfez sáb boinné de, imam sáb, hótib sáb, imam sáb boinné de, hótib sáb boinné de. Ulamaye keram ókkol zar siṭor mazé te asé de, mastor, mastoror siṭot asé, dhaktor, dhaktoror siṭot asé, injiniyar, injiniyaror siṭot asé, mazi sáb, mazi sábor siṭot asé. Allah taala íbar fisóne ekkán zuggota diyé de diyé, yíanoré boddiyóre íba kómotawala boinné, takotwar boinné, háfez boinné, alem boinné, mufti boinné, muháddis boinné, waiz boinné, ekkán na ekkán Allah taalar honó dháke ekkán rohómotor nozor asé de mone gorí loiba. Muhtaram dustó ahbab ól, e ruza rakítam de cúdu ekkán uddecco, Allah, talebe elom ókkolore do feresta ókkole fak bisai de hoór, sóhi hádisor modde asé, Allah, ai Allah, añí zodi gúmor mazé mobail sai guná gorí de óile Allah, ai Allah, añí zodi mobailor mazé maiyafuaindor loi hotá hoi guná gorí de óile Allah, ai Allah, ferestaye añáre fak bisai dite no córmaibo na Allah. E gunáttu basibar niyote, cáhawatore homaibar niyote mazé mazé beci ruza. Hádisor modde Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, Mishkat Shorifor ditiyo hóndor protom nombor hádis. Hozrot Abdullah bin Masud rodiyallahu taala anhu formar, يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج. Ó juanor gucthí ókkol, juanor dhái ókkol, tuáñra honikka zodi sámorto táke de óile, bou hábaibar takot táke de óile, tuáñra taratari, taratari biya gorí félo. Erfore zodi biya goríbar takot no táke de óile, tuáñra ruza rakó. Ruza raké de óile Allah taala manúic íbar sokor hefazot goríbo, Allah taala manúic íbar corom zagar hefazot goríbo. Subhanallah. Ei hísabe añára biya cádi goríbar age Allar hañsé ruza rakítam. Muhtaram dustó ahbab ól, sokore hefazot goríbar, nozorore hefazot goríbar duiyán amol. Ekkán óilde namazor mazé ze fañskán foddoti dahái di, fañssán zagar mazé nizor sokore hefazot gorón. Ar aró zodi faron de óile ruzar maiddom diyóre zobuk zoboti ókkol sokor hefazot formaiba, incaallah Allah taala ei sokor hefazotor binimoy Allah taala onore dhoóñr dhoóñr zenar gunáttu hefazot formaibo, alhamdulillah. Muhtaram hazirin, sok diyóre maincé nizor futor bou banaibólla bou saito zane náki no za? Sok diyóre maincé duanottún bazar kini anibar somot de fosane náki gom saá zane náki no za de? Mal kinibar somot fosane náki gom saá zane náki no za? Fuaindor cehera saá zane náki no za? Ma babar cehera saá zane náki no za? Ulamaye keram ókkolor cehera saá zane náki no za? Mokka Modinar sóbi saá zane náki no za? Sok diyóre mosjidor baranda, mosjidor bútore saá zane náki no za? Kurane Kerim saá zane náki no za? Kissú saá halal ar kissú saá haram. Ó duniyar musolman ókkol, Allah pak Robbul Alamin hoódde, añí tuáñrare ze sok diyí, sok ín diyóre tuáñra harami jinis, ziín haram goijjé ín saibólla sok diyí de no, halali jinis saibólla buli sok diyí. Etolla Allar nobi formar, اتق المحارمات. Ó musolmanor maiyafua morotfua, tuáñra tuáñrar sokore somosto harami jinis ziín haram gorí diyí, iínottún tuáñra hefazot formo, iínottú hefazot formo dóile, hefazot tákot dóile, Allaye tuáñrar kolbor bútore tokwa hásil gorí dibo, alhamdulillah. Ei sók di manúic ókkole zenar guná goré, abar umra hózor sóab ó goré. E sók diyóre manúice Kuran telawotor sóab ó hásil goré, abar nazayez torika loiyóre, fust foriyóre, nazayez torika loiyóre, Ingilic leká, Barmis leká fori, zeçé maiyafuaindór nas ganor hotá asé, zeçé maiyafuaindór lenda funa gorónor hotá asé, zeçé maiyafuain loi zena goijjé de hotá asé, endilla hotá ókkol zodi añára sók diyóre foridde óile, tóile e sók diyóre kiyór gunáye háma giyé? Zenar gunáye háma giyé. Etolla muhtaram dustó ahbab ól, Allaye sók diyé de sókor ekkán sual óibo kiyamotor maçor din. E sókor sualottún basi fari fán. Sókore Allah taala sókor somporke honó dóronor sual sailé añára no goré fán. Añára e sókore hoiyé de duiyán jinis, duiyán torika di hefazot gorí faijjum né incállah? Fañskán hoiyé de monot táibo né incállah? Ekkán hoiyé de ki ze faille ruza rakíban. Sókor hefazot óibo. Allah pak Robbul Alamin añára beggúnore e duiyán amolore samne di nizor sókor hefazot gorí, nizor corom zagare hefazot gorí, somazor maze izzot wala, ehteram wala, sommanito wala, Allaye hédmot lode endilla izzot wala bonibolla Allah añára beggúnore toufik nosib formok. Amin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Waz cúru goijjé de. وسيكون كما بدأ. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Islam dormo duniyar maze zeéñtte salu óiye, Islamor protom zugor maze ze somosto manúic ól dinor mukí óiye, din kobul goijjé, foila sátor maze kissú kissú manúic óle somazor modde ze somosto manúic ólore manúic óle manúic buli mone no goittó, e somosto manúic ólore diyóre Islam dormo ebteda óiye, udbodon óiye, mera muhtaram dustó buzurg. Ze torika loiyóre Islam dormo duniyar maze aiccé, e torika íba loi Islam dormo duniyaittún entekal óibo. Mere muhtaram dustó buzurg, notun notun zeéñtte musolman ól, manúic ól zeéñtte Islamor torikar maze zuk der, Islam dormo kobul gorer, ekzone arekzonor mikká sai sai toskara gorer. Mokkar kafer óle Mokkar manúic ólore dil tosolli dedde, ó kafer ól, ó Mokka wala, ocanti no ó, musolman óiye de eçe hono uggwá gona zade manúic asé né só. Hodin añárar lidar ókkolor has no, añára boro boro neta ókkolor has no, ki goron, Islam dormo kobul? Hodin ziín maincé no gone manúic ín zaiyóre Islam dormo kobul goijjé de. Ó duniyar musolman, yá, yó mere muhtaram dustó buzurg, kissú manúic óle góror maze boi táki táki mobailor kuna sibi sibiyóre nizor zindigir hayat céc gorí felar. Bouwe zodi waz forat zaibolla kuttán maredde óile, thelan maredde óile, mere muhtaram dustó buzurg, zamaiye bouwore juab dedde hondilla hoit faro né? Waz fúinto giyé de eçe, en uggwá hono saista manúic dahái faro né só, ze manúic ólor inkam 30,000 óite loiyóre 50,000. Beggún hoilla gin giyé de, dheli mozuri gorí, haz gorí hádua, iín waz fúinto. Zarar inkam hom, zarare somazor maze bisarot foijjonto no mata, mela goríle dua hána háibolla foijjonto kúsusi dawot no de. Zara dine 500 tiya hamai faille farer, no faille uwacca tiricca boi táke. Ó bibi, añáre hon mojlisot zaibolla tui añáre kuttá marodde, thelan marodde? Mojlis ibá añára zaide mojlis niki? Mojlis ibár maze añáre zaibolla dawot diye niki? Hoó, añáre dawot dile na zaiyum. Bou hoódde, iín dawot dede mojlis no. Iín dawot dede mojlis no, zaiyóre siyarot boibolla tuáñre thukin diyóre, seçi diyóre dhaha forede mojlis no. Waz forar mahfil, waz mojlis iín nizor zimmaye. Allaye zare zeddur cokti diye, añçibolla zodi